Hello, muntina um nam mite ho jouse, lemna kahin nei kit un chule. Tuni khoa dingin jong thumantam, tulai lou bol le gancha kilha thang ti, Eimi Times editorial a konin ana ngai kit u hite. Pu le pa khanga pat gancha vulte, lou bol mite chule, thang le pil kama neh le chah akiholte in ahiuve. Mi tamtah in sumkolveina le sorkar natoh chule, lam chom choma neh le chah akihol thei ta jongle, atamjo hi khut natoh a kilolva akihi nalai jeh in, lou bol hi kingapna pipen ahi nalai in ahi. Masang lai chun lou bol phat hi ana kinei in, ahinlah tuhin agriculture paradigm shift jeh in, lou bol hi phat jousea bol thei ahitan, agunchu le apontho ho dingin, masang laiya changpal lei ana kibol sangin, sum le pai muna ana vah jo tai. Hiti ahi jeh chun lou bol ding hi khangthah lekha sim sang hon jong ahin gelkhoh un, amun muna khangthah farm bol mu ding aum tai. Amaho jeh a hi lou lhohthing poh hin, machalna lentah ahin boldoh uva chule, mihem tamtah in gam le go phatchomna jong ahin hetbe ding ginchat aume. Adeh deh in tu phat laitah hi Manipur phaicham toh kikhen ahitah jeh hin, lou lhohthing poh akiha bol lou le neh le chah lhahsamna hin, gamsung hi ahin phah thei ahi jeh in jong gunchu angai in, chule khangthah lekha them ho dingin sumna asemna thei lampi lentah ahi ti jong isei nom kit uve. Lou bol mi hon lunglut tah le gunchu tah a lou abol uva, muchi chivo atu ho, itile bazar kilhut thei ding ham tia angalal jing lai un, gancha kilha thang jeh in sum le pai chule, tha le jung tamtah lutna, anche louhing ho chu gancha hon isah lou tah in ane un, achon un phat le nikho chule sum le pai tamtah lut a, lou kibol chu panna bei asohdoh ji tai. Hiche hi tulaitah a lhung thilsoh ahin, gancha nei hon gancha lha phat ahi tin adon nom pouvin, ahinlah kah lah a lainat behseh jeh a gancha chunga khut lha aum le, a inkol lhang aphung lhanga kidin tepi jong umda kit lou ahi. Sorkar dan dungjuiya vang gancha lha phat hi umlou dan in akisei in, ahinlah eiho hin phailei changvo akichei le, gancha lha phat ahitai tin gancha akilha thang ji tai. Meitei ho lah a vang chu gancha hi eiho tobanga alha thang behseh lou ahi. Tuhin atoi lele thei gancha kihing lha a, achat thei lou lou mun tho kigen ahin, hiche thogen hi lou bol mi tamtah in ajo jou lou ahi ti hetpi angai e. Chule gancha nei ho jong hin iti phat hijongle, ama ama cheh gancha hi kichin tup leu, thil hahsa lou beh ahin, ajeh chu phaitol hihen thinglhang hijongle, lou bol dan kikhel ahitah jeh hin, gancha kilha thang hin suhset tampi anei thei ahi ti, gancha nei hon ageldoh angai e. Hitobanga gamsunga lou lhohthing poh amachal theina ding ahin, lhang haosa ahilouleh, Area Chief Association hon ama ama area le lhang sunga lou bol mi ho hahsatna avetlhah peh uva, gancha nei hon akichin tupna diuva pan alah diu hi lou bol mi ho ngaichat lentah ahi kit tai. Mihem hi lim le mel akibah lou dungjuiyin, lunggel ngaitona jong akibang pon. Abang loi chun koitobang ham khat in gancha lou lut thu asei le, thupha choiya gancha kichin tup sangin angainom lou jong aum kit in ahi. Lou bol mi phabep in aseinauva chun, gancha lou lut thu akisei le, phung le changa kisonna thu pouvin eikidonbut un. Meitei galdou cheh cheh ibol a, lhom le tam a hitia kimusitna um ham tin jong asei uve. Hijeh chun haosa upa lunggel thei le vaihom them hon, gamsunga kineh holna lah a mi tamtah kingapna hi, ga phatea asohdohna dinga lunggel ngaitona ahin nei diu hi, lou bol mi ho ngaichat lentah ahi ti jong isei nom kit un ahi. Ajeh chu tulaitah hin sorkar a konin order ijat kiso jongle, gancha chungchanga hi panna anei behseh ding tahsan aum jou pon. Hijeh chun lou lhohthing poh hi mi tamtah in abolbe theina dinga, amaho lampi semphat hi angaikhoh khat ahitai. Chule gamsung gal le tol in eidelpha laitah u ahi toh kilhon in, galjam tamtah in lou lhohthing poh hi kingapnan anei tauvin, hichea atohgao ahi ding banga akilah thei lou uleh, hahsatna chungchon in abelap thei u ahi ti jong hi hetthei in aume. Gancha kilha thang hi khat hitale, gim le chol a lou bol mi ho tohga, sun kah jan kah in gucha hon ana gu kit jiuvin, hiche jong hi nam sunga lhahsamna lentah ahi kit e. Nam machalna dingin lou lhohthing poh ha bol ute, kitosot cheh ute ti chu, tuni khoa dinga, tulai lou bol le gancha kilha thang ti, Eimi Times editorial a kona ihin phondoh theiu hichen chu hitante.